Ok. Bonjour tout le monde et chers amis de la presse, mersi pou zot prezans azordi. Mo ti a kontan toudabor revinn lor linsidan du dimanche 3 mars 2024. Donk, sete 3 mars, le 3 mars, se World Wildlife Day. E depi kelke tan deza, nou ti pe prepar nou pou fer enn ti distribision de bann trak informatif lor le masak de sinz, le biznes de sinz, e ke de fe, taler mo pou donn zot enn kopi de sa trak la, ti ena ke de fe lor sa bann trak la. Bann sif, bann informasion esansiel, kat, sink pwin, an angle e an kreol. Rien de ki kapav et kalifie kom insitasion ou, wi, sedision. Me anmemtan, bon, ti ena de trwa garson ki ti pe distribie sa trak la, e se pa lapremier fwa ki nou distribie sa trak la. Sa, bizin apel li enn panfle plito ki enn trak. Nou'nn deza distribie li a plizier repriz dan bann lie piblik. Anmemtan, mwa avek, piske nou'nn met enn stand dan enn lie piblik, mwa avek enn lot madam, nou ti pe distribie delo a bann pelrin. E nou ti pe distribie, ti ena enn lot kamarad ki ti sipoze vini pou donn bann gato, me le zour mem, li'nn telefone pandan ki nou ti anrout pou dir ki so bofrer inn desede, donk li pa kapav vini. Nou ti pe atann ki ena inpe plis pelrin koumans monte, nou ti pou al fer zi. A enn moman, lapolis inn vini, inn koumans ramas tou nou bann zafer e pe ale. Donk, nou pe sey demann zot, be, kifer? Pou ki rezon zot pe fer sa? Zot pa pe kapav explik zot, zot pe dir seki nou pe fer li ilegal. Nou pe, bon, esey demann zot, be, pou ki rezon zot pe fer sa? Kifer zot pe ramas tou nou bann zafer? Explik nou ki ena dilegal dedan. Zot inn pran tou, zot inn ale. E a se moman la, Ivor e enn bann garson ki ti parmi nou, ki dayer premie fwa mo pe zwenn li, parski li ti vinn avek so kouzin, inn swiv bann polisie la pou al rekiper nou bann zafer e a lastasion de Vacoas. E nou pe atann, mwa, inn res zis mwa, sa madam la, ki dayer trwaziem az, e enn lot garson, nou pe atann zot vini, donk dezer pe pase, e zot pa pe vini. E a enn moman, nou'nn dir madam la, so misie vinn sers li, vi son az, e mwa e sa lot garson la, nou finn desann, nou'nn al a lastasion pou gete ki pe arive. La, nou pa trouv Ivor, nou pa trouv sa garson la, so kouzin, nou pe asize, nou pe atann, e a enn moman, polisie vini, apel nou a linteryer, nou ale, e li dir nou, nou an eta darestasion. La, mo demann li, lor ki ground? Li dir, religious, li'nn mirmir enn zafer ki mo pa'nn konpran. Donk, mo'nn et arete, sekestre, pandan plizier zer, san mem kone ki mo'nn fer. Distribie delo, aparaman, a bann pelrin. Se par laswit ki li paret ki zot inn al deside ant zot, be, ki sarz pou mete lor sa bann la, be, nou met enn sarz sedision. Mo'nn pas, sa lane la pe fer 20 an de mo karyer dan ledikasion, sekter piblik. Mo pa krwar ki sa bann zenerasion zanfan ki'nn pas dan mo lame la, zot pe fer kit dezord zordi dan Moris, zot tou pe servi zot pei kouma zot kapav. Depi plis d'inn dizenn dane, mo donn koudme konsernan lakoz animal, Chamroo ki akote mwa, li pou rapel premie lisien aksidante, paralize, li ti vinn kit kot mwa an 2014, savedir fer 10 an. Mo touzour pa konpran kouma mo'nn fer sedision, kouma mo pe fer sedision e kifer mo'nn pas enn nwit dan selil. Kan mo'nn koumans, nou'nn koumans ansam, Monkey Massacre in Mauritius, se parski nou ti koumans trouv bann latrap inpe partou atraver Moris e nou pa ti kone kisannla pe met sa bann latrap la. Kot sa bann latrap la sorti? Zot ti nouvo. Bann gran latrap groser trwa kar sa lasal la. Nou'nn trouv li dan Tranquebar, dan Grand Bassin, dan Vallée Pitot. Raouf finn trouv enn latrap dan Vallée Pitot, mwa mo'nn trouv dan Tranquebar, Chamroo inn trouv dan Grand Bassin, e nou pa ti kone kot sa bann latrap la pe sorti, kisannla pe met sa bann latrap la. Donk, nou'nn koumans nou bann ti resers, nou bann informasion ki'nn vinn ver nou, e la, enn an apre, nou kone. Me ki nou finn fer antretan? Nou finn ekrir let au ministre de l'agro-industrie d'alors pou demann enn rankont. Dan nou dernie konferans de pres ki ti fer an novam, donk nou pa abitie fer konferans de pres souvan, souvan, zis pou ena limelight lor nou. An novam, nou ti fer enn konferans de pres, nou ti ekrir enn let, nou ti demann enn rankont au ministre Doyal, ki zame nou pa'nn gagne. Nou'nn ena bann kopi kontra de bann kontra ki pe fer ant bann individi e bann laferm sinz pou atrap sinz dan zot lakour, lor zot twa lakaz, pe met bann latrap lor zot twa lakaz, et cetera. Nou'nn ekrir la MRA, parski se enn reveni ki pa pe et takse, e dayer, li pa kapav et takse, parski bann sinz la, zot de pasaz dan enn lakour, zot pa enn prodwi de later de sa bann dimoun la. Sa osi, nou pa finn gagn okenn repons. Mwa, personelman, mo finn zwenn enn PPS dan enn fonksion e mo'nn koz avek li parski dan so landrwa, inn ena enn petision avek plis d'une centaine signatir ki'nn sirkile, kot bann dimoun pa pe dakor ki ena enn santenn latrap dan enn ti vilaz, kot sak de zour ena bann traper ki ale vini, ki vinn may zako, bann zako res enn nwit dan sa bann latrap la, bann dimoun tann zot pe kriye, pe plere, dan zot bann lie de kilt, zot trouv bann traper vini pe pran sinz, pe ale, et cetera. Donk, mwa, mo finn koz avek PPS la personelman. Donk, toultan mwa, mo finn al ver bann lotorite. Au nom de Monkey Massacre in Mauritius, nou finn al ver bann lotorite. Nou finn touzour et dan le dialog, pre a negosie, e zordi nou tann dir se nou ki pe fer sedision. Dernie zafer ki mo ti a kontan souligne, se ki nou ti gagn bann informasion ki ena bann lezot group ki pou vinn distribie trak, et cetera, dan Grand Bassin. Nou, nou pa ti dan Grand Bassin, nou, nou ti debi La Marie. Dayer, nou ti lor enn propriete prive, devan enn magazin, e dimoun la ti donn nou permision. E dimoun la inn vini, inn vinn koz avek lapolis, setadir ke kan Ivor ek sa enn garson la finn desann, finn al a lastasion, ti ena trwa, kat vann ki ti barikade, ti borde la, e ti pe sirvey nou. Donk, le propriyeter inn vini, dayer nou ti pe pran kouran dan so magazin, e li'nn dir bann polisie la, be mo'nn donn zot permision pou met zot ti chapito devan mo magazin. Me malgre sela, nou touzour, mo redir li, nou touzour pa konpran ki zot finn trouv de mal dan seki nou ti pe fer pou pou met enn sarz sedision lor mwa, lor enn fonksioner ki ena 20 an de karyer dan fonksion piblik. E pou revenir a bann sosiokiltirel, et cetera, bon, se vre ki sa lalit ki nou, nou finn koumanse depi plis d'1 an, li finn pran enn dimansion politik e enn tipe kominal se dernie tan, avek la revokasion de Vikram Hurdoyal, avek piblikasion de bann let d'enn sosiokiltirel ki finn demann donasion a bann laferm sinz pou donn manze dan Gran Basin. Donk, mo pa pe dir li vre ou li fos, me inn ena sa bann piblikasion la, inn ena sa bann evennman la ki finn arive. E nou finn avoy enn email a task force organizater a Gran Basin pou dir ki donn nou enn ti plas dan Gran Basin pou nou fer nou awareness, parski ena boukou bann organizasion ki gagn enn ti plas dan Gran Basin pou met zot bann banner, et cetera, pou fer enn zanr de exhibision. Mo kone toule lane Brahma Kumari gagn li, Isha Foundation ek zot mouvman Save Soil gagn li. Donk nou finn demann enn ti plas. E dan email ki nou finn anvway task force la, nou finn dir ki nou, nou bizin enn reference point, parski nou apolitik, nou pa afilie a okenn kominote ou kwa ke se swa, ou organizasion sosiokiltirel, relizie, et cetera. Donk nou, nou pou enn pwin de referans pou seki mo'nn ekrir dan mo email, peacekeeping. Zame nou pa finn gagn enn repons ar task force, e vwala, se koumsa ki zot inn reazir. Mo redir li, nou touzour dan le dialog. Donk, ninport kan zot anvi vinn koz avek nou pou trouv enn terin dantant, nou dispoze ena enn kominikasion plito ki et trete, kouma dir, bann teroris, kouma nou finn et trete sa zour la. Mersi. Mo pas laparol a Reda Chamroo. Bonzour tou lemonn. E premierman, fo ti koz enn tipe lor arestasion nou bann kamarad. E li bien dezolan ki enn kes osi grav ke sedision inn mete lor zot dimans. Mo ti sir plas laba. E nou bizin pas lakour lindi. Erezman ki zot gagn kosion. E li bien, bien domaz ki enn zafer koumsa inn arive. Zis parski zot ti pe fer enn ti awareness campaign pou sansibiliz dimoun lor sa problem sinz ki ena a Moris aktielman. E mo pou vinn enn tipe pli a laryer, parski mo trouv, apre plizier deklarasion bann minis e bann dimoun ki konserne, ofet, nou pa ti pou koz lor la mintnan, nou ti pou atann Maha Shivaratri, tousala fini. Lerla nou ti pou fer enn konferans de pres, me vi ke zot inn arete tousala, nou bizin fer li, e nou ti ena enn lamars dimans, nou bizin fer konferans de pres sa azordi. E tou inn koumanse kan le minis Hurdoyal, a la swit d'enn kestion de Khushal Lobine o Parlman, li vinn reponn ki pandan Covid, okenn sinz pa inn exporte. Mo res bet kouma minister inn kapav donn li enn repons koumsa pou vinn reponn Parlman, kan nou'nn demontre pandan Covid, lamem inn export pli boukou. Lamem exportasion inn preske double. Me kouma sa se fe ki minister donn Misie Hurdoyal enn repons koumsa pou vinn reponn o Parlman? Ok, li on the record, li dan Hansard, zot kapav gete. E answit vinn alokasion permi de hammerhead. Mem linterval. Misie la, li fer enn aplikasion EIA kan li pena terin. So pre-lease inn expire. Li pran sa, li met sa dan so aplikasion EIA, Minister Lanvironnman. E bannla koumans proses sa. Zot mem al fer vizit tou. Donk, nou trouve enn kakofoni total dan sa ki pe pase. Ena pe dir ou non, li pa ti pou gagn permi, tel, tel zafer, be li gagn enn letter of intent. Kan li donn nou enn letter of intent, savedir ena posibilite pou donn ou sa permi la o final. Savedir fer ou bann demars e ou pou gagn ou permi. E sa se deziem pwin. Mintnan, nou trouv Misie Mahen Seeruttun, li, li vini, li dir ou koumsa ki pa'nn ti ena kota an 2017. Pa ti ena kota, pa'nn ti ena kota, pourtan, de ansien minis agro, Misie Arvind Boolell e Misie Nando Bodha, zot vinn konfirm ou ki an 2017, savedir zis apre kan sete Mahen Seeruttun ki vinn minister agro, li retir sa kota la. Ok? Me bon, ankor enn fwa, nou res bet, kouma enn minis li kapav vinn dir enn zafer ki pa vre, piblikman? Li dir sa lor Radio Plus, li dir sa lor enn konferans de pres osi. Dakor? Deziem zafer ki li dir, ti ena enn survey ki'nn fer an 2017. Nou pa'nn trouv sa survey la okenn plas. Enn survey ki'nn fer an 2017, pandan ki li ti minister agro touzour, ki dir ki ti ena 40 000 a 50 000 sinz dan sa survey la. Nou pa'nn trouv sa survey la okenn plas. E dernie survey, nou kone dernie survey ki'nn fer, inn fini gagn plis ki 25 an, 30 an de sela. Alor, nou trouv nou dan enn sitiasion extrememan kokas, kot depi 2022, l'IUCN inn klas le long-tail macaque de, li ti deza vilnerab, a endangered, savedir li pe extinct, bizin pran bann mezir de konservasion. Nou, nou pena enn survey depi 20, 25 an. Nou pe export plis ki bizin, 10 000, 12 000, 15 000 inn arive. La, mintnan, Moris inn vinn premie pei o mond exportater de sinz. Dakor? Kan nou pena enn survey ki dir nou komie ki nou ena, komie nou pe kapav exporte, nou pena okenn kontrol, ofet. Ena lib swa bann konpagni ki pe exporte. Zot ena lib swa pou kaptir komie zot anvi. Dayer, pou 2023, pre 4000 pase inn trape direkteman dan lanatir, inn exporte. Be li pa fer okenn sans, sa bann repons la pena okenn sans. E pourtan, minis, li pe dir ou ki pa ti ena kota kan ti ena. Inn fer survey, pa kone kot survey la ete, sipa li exist mem, nou sra bien kontan nou trouv li, sipa met li piblik pou dimoun kone. E mem sa lespes la, li an danze, li pe lite pou so sirvi, pe export plis ki bizin. Kan l'IUCN pe dir ou ki bizin pran bann mezir de konservasion, nou, nou vinn premie exportater mondial. Donk, li pa make okenn sans. Nou trouve osi ki, a enn ot kestion, le minis Hurdoyal, li vinn reponn o parlman ki se mintnan ki li'nn zwenn bann sis an novam, se mintnan ki li'nn zwenn bann konpagni exportater, sis konpagni exportater, pou ki zot esey trouv enn kontrol lor bann latrap ki mete partou, e li ti koz enn sistem GPS, enn zafer koumsa. E seki dir nou ki pena kontrol. Fode kan inn koumans lev bann kestion, tousa. Lerla inn fer bann reynion an katimini vit vit pou gete kot sa, ki kontrol kapav mete. E se sa ki li'nn dir. E ankor enn fwa, li vinn reponn sa ki minister inn donn li. Li vinn dan parlman, li vinn reponn sa. Mintnan la, resaman, ou trouv le reprezantan de Sino Breeders, li vinn dir ou ki ena enn kontrol extraordiner lor la. Tou li kone kot so bann trap ete. Me li pa make sense ankor enn fwa. Si ti deza ena kontrol lor la, minister kone kot tou sa bann trap la ete. Dayer, li imennman inposib mem pou ki minister ena bann check lor tou sa bann trap. Si ena 500 trap dan Moris, minister ki li, kouma li pou kapav servi tou sa la, li? Ki mwayin ki ena pou li kapav servi tou sa la, li? Li osi koz lor kaptir legal e ilegal. Me tou sa bann sinz ki pe trape ilegalman dan lanatir, par bann brakonie, par bann ninport kisannla. E sa bann dimoun la, zot pa kapav export sa, zot. Zot pou bizin vann sa avek sa bann ferm la mem, pou ki bann la kapav export sa. Donk, ena enn sime ki sa pe rant dan sa bann ferm la, ki zot pe kapav vann sa. Ena bann brokers, bann intermedier ki pe aste sa, pe revann sa avek zot. Parski li toutafe lozik, sa bann dimoun ki pe fer bann illegal capture, zot pena sime zot pou kapav export sa, zot. Apart ki ena ankor bann exportasion ilegal ki nou pa kone. Dakor? E answit, enn zafer ki mo trouv bien, bien sagrinan, ni le minis Seeruttun, ki ti enn ex-anplwaye de Noveprim, ni le reprezantan de Syno Breeders, zot pa koz ditou lor enn lanket fet fer par l'ONG fransez One Voice a Moris, dan zot ferm isi a Moris. Kot montre klerman bann maltretans ki bann sinz pe sibir, depi kaptir zot, depi amenn zot dan sa bann ferm la, e gard zot dan leta ki pe gard zot, et cetera. Zot pa koz enn mo lor la, koumadir pou zot sa pa exis. Pourtan le minister okouran, sa lanket la inn avoy zot kopi, e lavideo e tou. Zot pa koz lor la ditou. E sa vinn demontre tou sa ki zot pe dir, li pa tenir larout. Tou sa ki zot pe dir, ki ena kontrol, ki ena animal welfare, ki ena tel tel lalwa, ki ena ki zafer, li vinn montre ou ki tou sa la pa exis. Sa video la, li lor mo paz, mo'nn pibliye, zot kapav get li. E li montre ou klerman, kontrol se zis lor papie, pena okenn kontrol fizik. Gouvernman dir ou li fer bann check regilier dan sa bann ferm la. Me nou ti a kontan kone, kan zot dir regilier la, se kan enn fwa tou le 10 an zot al cheke. Parski Animal Welfare Unit, nou kone bien a Moris, li pena mem staff. Dayer, enn transpor mem zot pena. Sak fwa pou zot bizin bouze, zot bizin fer enn request pou zot gagn transpor. Me kouma zot pe verifie tou sa bann sis laferm ki ena a Moris, ki detenir apepre lao 50 000 sinz ena laba? Kouma zot verifie sa? Nou ti anvi kone, zot pe dir nou kontrol. Explik nou kouma kontrol la, li marse, li fonksione. Donk, se koumadir, dernie ler pe vinn, koumadir, anou dir li koumsa, pe kouyonn dimoun, pe dir ou ena kontrol, pe dir ou pa ti ena kota, pe dir ou dan Covid pa'nn exporte. Me, koumadir, zot mem, zot pa pe kone ki zot pe fer. Dan pe rod kouver, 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 pe trouv tou bann, enn kakofoni total. La, le minis, li pe koz phasing out, le minis Seeruttun, li anons enn phasing out dan enn konferans de pres premierman. Zis apre kelke zour, dan enn emision radio, Misie Zouber Jumai vini, li dir ou non, be ou kone, sa phasing out la, minis la, li pe rod dir, koumadir, mondialman, li pe phasing out. Dakor? Zis apre, le reprezantan Syno Breeders, Misie Padayachy, li osi dir ou li pa'nn konpran sa phasing out la, seki li'nn konpran li, se o nivo mondial ki sa pe phasing out, pa a Moris. Dakor? E le minis, a la fin de lemision, li osi li revinn lor so parol, li dir ou kone phasing out se enn tandans mondial, be, nou pa konpran. Li zis dir ou enn phasing out, be ekoute, si enn phasing out, nou bizin kone kan phasing out la pe koumanse, kan li pe fini. Li pa kapav pran enn phasing out ki pou pran 10 an. Dakor? Nou tou li pli interese pou kone ki pou ariv sa bann anplwaye de sa bann ferm sinz la. E, ofet, se mem pa nou problem ki pou ariv zot. Sa bann ferm sinz la, sis ferm export sinz la, zot fer de miliar profi sak lane. De miliar profi. Zot 1500, 2000 anplwaye ki zot ena, be zot bizin kapav konpans sa bann la pou, si sa biznes sa pe phasing out la. Mo pa trouv lozik ki se gouvernman ki pou bizin rant ladan. Konbien konpagni ena, BCE inn ferme, tou zot anplwaye inn met deor, san okenn konpansasion, nanye. Konbien konpagni koumsa Moris inn ferme ki pena, inn met zis zot lor enn welfare program, se tou. E mo pa pe konpran kifer, koumadir, minis Seeruttun pe, so problem mazer, se pou kone ki pou ariv sa bann anplwaye la, tousa, hein. Sa bann konpagni la fer bann profi de miliar, zot bizin kapav met enn fon pou konpans sa bann anplwaye direk la. Nou pa pe koz anplwaye indirek, parski sa se bann fourniser, bann, pa kone, marsan legim, sipa bann kontrakter, bann konstriksion isi laba. Sa, li pa rant ladan. Me nou, seki nou pe atann nou, seki o nivo gouvernman, o nivo minister, zot vinn avek enn plan presi, right? Kan pou bann lexportasion de sinz a Moris. Parski la, inn ariv gran tan pou pran desizion. Dayer, depi mintnan, pe trouve, koumadir, zot pe tourn an ron, enn ta foste pe sirkile. Zot anvi kone ki sa ki'nn donn permi, ki gouvernman ki'nn donn permi avan, ki gouvernman inn donn permi apre. Sa, li pa inportan. Seki inportan, se mintnan, ki pou fer? Ki zot pou fer? La sitiasion vinn bien grav. Cambodge, ki ti premie exportater dan lemond, e li sou lanket amerikenn. Dezane, zot inn pran bann sinz a Cambodge, bann sinz ki'nn kaptire direk dan lanatir. Inn fos bann dokiman, inn anvway an Amerik, e pou pas zot pou bann ferm, bann sinz an kaptivite koumsi. Sa inn deroule pandan plizier zane, inn trouve, ena wit, enn dizenn personn inn arete, bann personn ki dan minister mem, bann personn ki issue sa bann permi la, ki sipoze verifie sa bann permi la, inn et arete, konplis dedan. Donk, mintnan, Cambodge, li pa pe kapav exporte. Zot pe tourn zot ver sinz. Alor, gouvernman bizin pran enn desizion bien konkre lor la. Se sa ki nou pe atann, nou. Nou pa pou rant dan bann polemik relizion ou politik. Me seki nou atann, nou, seki gouvernman pran enn desizion lor la avek enn plan, si pe phasing out, si pe ban, parski la, mintnan, seki nou pe demande, nou, bizin, tan ki nou pa fer enn survey, kone komie ena a Moris, nou bizin ban lakaptir de wild caught, e petet mem ban lexportasion, ziska ki nou kapav fer enn survey, nou kone komie ena a Moris, e pou ki li pa fini extinct. Parski mo trouv enn cabinet decision ki'nn pran, mo panse an zanvie ou fevriye, ki mintnan kan sa bann kestion la pe souleve, mintnan ki minister trouve, bizin al fer enn survey. 25 bann ane pa'nn trouve, bizin fer survey Moris. E enn survey minis Seeruttun bizin fer an 2017, nou pa trouv sa okenn plas, si kapav met li piblik, dimoun kapav trouve. Me nou, nou pa'nn trouv li okenn plas. Dernie survey ki'nn fer, Moris inn fini gagn 25, 30 an. Alor, an fevriye ki pran enn cabinet decision ki pou fer enn survey. E pou, kouma nou dir, add insult to injury, se de konpagni ki export sinz ki pou fer sa survey la a Moris. Se Noveprim e Bioculture ki pou al konte komie sinz reste dan lanatir. Me ankor enn fwa, li pa make okenn sense. E nou, sa ki nou expect du gouvernman, bann decision makers, ki li minis Seeruttun, se ki bizin aret tou bann kaptir ki ena pou lemoman, ziska nou kapav fer enn survey, nou kapav kone kot nou ete. Boukou bann pei kouma Singapour, kouma Malezi, bann Southeast Asian countries, di moman ki le long-tailed macaque inn klasifie an 2022 endangered, zot fini pran bann mezir de konservasion, boukou de mezir de konservasion, me nou, nou touzour an retar. Nou mem pa, kan bann lezot pei pe pran bann mezir konservasion, nou, nou pe export plis ki kapav. Donk, mo panse bizin met enn bon lord dedan. Premie zafer ki bizin fer, se bizin aret lakaptir de wild caught, savedir dan lanatir. E dezieman, petet bizin ban lexport mem, tan ki pa regil sa lindistri la kouma bizin. Nou trouv boukou bann maltretans ki pase laba o kotidien. Mo invit bann dimoun al lor mo paz, zot pou trouv sa video la, zot pou konpran mie. E sa li pase kotidiennman laba. E ou mem trouv bann sinz ki et dan pe kaptire, mem zot blese, zot tou kalite. E enn zafer osi mo fer resortir ki mo pa'nn trouv le minis koz sa, ni le reprezantan de Saint-Leu Breeders. Ti ena enn epidemi de tiberkiloz lane dernier dan bann ferm isi. Boukou bann sinz inn trap sa, parski zot pa dan zot abita natirel, pe pran tro boukou, pe met ansam. E kot pe touy boukou sinz par zour, kouma teste, trouve zot ena tiberkiloz, touy li toutswit, pou pa infekte lezot, par larz, par bann batch, par 100, 200, touye enn sel kou. Pou sa pa propaze. Mem tou sa kontrol ki zot pe dir ena la, ena sinz ki zot inn exporte an Amerik, Lamerik laba inn trouve ki zot ena, ki zot inn infekte avek tiberkiloz, e inn infekte dimoun dan bann laboratwar. Donk, ankor enn fwa, zot pe dir zis kontrol, kontrol la, li zis lor papie. An realite, nou pa trouv sa, nou. Tou bann rapor ki nou trouve, ki isi, ki laba, li dir nou pe koz maltretans, pe koz pena kontrol, pe koz sirexplwatasion, ofet. Mas exportasion, sirexplwatasion de nou bann sinz. Pe explwat zot afon. Kifer, li pe raport sertenn dimoun, enn pwagne dimoun, boukou larzan. Boukou, boukou larzan depi dezane. Malerezman, boukou Morisien pa ti okouran ki sa biznes la pe pase, vi ke li ti toultan sekre, pe trap trankil dan bann lafore, pe transport dan zot ferm, pe garde, depi dan zot ferm, pe met dan bann ti keson, pe met dan avion, pe ale. Me la, mo krwar inn ariv enn dimoun koumans ena enn priz de konsians lor la. Mintnan, se nou, nou pe amenn sa konba la, me li laresponsabilite de tou bann Morisien. Se nou zanimo, se nou patrimwann. Boukou pei pena sa. Moris e kelke pei di Azi di Sid-Es ki ena sa. Linn fini endangered depi 2022. E nou pa pe trouv lesoz pe evolie kouma bizin. Dayer, minister mem ti bizin fini trouv sa bann zafer la, ti bizin fini koumans pran bann mezir de konservasion. E la, nou pe trouve nou, nou pe fer tou lekontrer. Nou pe export lao 15 000 la, sa lane la, bann sif fek sorti. Nou fini vinn premie o nivo mondial. Donk, nou lapel o gouvernman, o minister, se bizin aret kaptir dan lafore imediatman. Deziem zafer, se bizin bann exportasion mem, tan ki sa biznes la pa regile bien, kouma bizin. E fer enn survey, kone komie ena, eski pou kapav mem exporte? Parski sa ki nou apel le dirty monkey business la, nou pa trouv nanye de sa bann konpagni la. Zot pa fer sa pou resers medikal, se pa pou ed imanite. Zot bann bayer ek zot bann marsan. Zot gagn sa, zot vann sa, zot fer profi. Se tou. Zot aret la mem, zot. Ena pe vinn dir ou ki tou sa bann sinz la, 100% servi pou resers medikal. Me nou trouve deor ena bann plizier rapor ki'nn sorti, inn servi dan radiasion, inn servi dan bann prodwi kosmetik, pe servi dan bann, pou teste tou kalite prodwi avan kapav met lor marse. E sa mo ti anvi eklersi enn tipe bann dimoun, parski boukou dimoun poz sa kestion la, ki bann sinz servi pou resers medikal. E Lamerik, antou, li inport anviron dan le 30 000 sinz tou le lane. Tou sa bann sinz la pa servi dan resers medikal. Zot servi plito pou fer bann tes. Ofet, ena enn lalwa an Amerik ki apel le FDA, fek tire sa osi. Tou bann prodwi ki pou mete sir le marse, bizin fer enn tes lor enn animo. Donk, se pou sa ki zot ti pe bizin sa kantite sinz la. Sa lalwa la inn retire mintnan. Donk, inn trouve ki pa ti obligatwar mem fer sa. E inn retire. Donk, nou panse ki zot pou demann la pou bese ankor. Me ti pe servi pou bann tou kalite tes kom bleach, sigaret, ki ena, dimoun petet pa realize, dan enn sigaret ena plis ki 6000 prodwi toksik dan enn sigaret. E ki so parfin, ki so deterzan, ki so pestisid, tou sa bann tes la ti pe fer lor sinz. Alor, nou, nou demann enn zafer ankor. E si sa bann sinz la, si mo dir bien, si sa bann sinz la pe servi pou resers medikal, be gouvernman ki pe donn sa bann ferm la otorizasion, zot bizin kapav demontre nou kot sa bann sinz la pe al servi, end user la seki. Parski zot, zot pe pran Moris, zot pe avoy dan bann laboratwar an Amerik, agos, adrwat. E nou pa kone, kan li fini kit nou teritwar, nou pa kone ki ariv zot. E mo osi fer resortir ki mo trouv le minis, le reprezantan de Sinobreeder, zot pe met boukou lanfaz lor animal welfare a Moris, ki sa bann sinz la bien trete, et cetera, et cetera, et cetera. Ena boukou kontrol. Mo ti pou vinn dir nou, explik nou enn ti kou sa lanket de One Voice la, e kouma sa se fe, parski li bien kontradiktwar, li kontradik tou sa ki zot pe dir. E dezieman, konbien bann inside investigation inn fer dan bann laboratwar a lexteryer, ki'nn demontre bann kriyote, bann tes vreman, bann tortir ki fer avek zot deor. E sa, zot inn evit sa size la net. E ki ariv sa bann sinz la dan sa bann laboratwar la aletranze. E mo pou terminn la. Mo pou pas zot, E nou gard kestion pou lafin. Mo ti a kontan brievman azout de trwa informasion lor seki Chamroo inn fek dir nou. Premierman, li'nn koz lor seki enn bann argiman prinsipal ki zot servi pou pa bann sa biznes la. Bon, zame nou pa'nn demann bann biznes la pou koumanse. Nou'nn demann reglemante. Vi ki International Union for Conservation of Nature inn fini dekret long-tail macaque an danze, sur la liste rouge, en voie de disparition à partir fin 2022, nou'nn demann reglemante, met enn lord dan tou seki pe pase, ke se swa an term de maltretans, an term de kaptir eksesif ki inn koumanse apartir 2020, e bann latrap ki'nn koumans pouse atraver Moris, koumadir sanpignon. Se sa ki nou finn demande, e anmemtan, tou sa bann sitiasion ki nou finn trouve, bann kontra avek, kontra de 3 an avek bann individi pou vann zako kan zako vinn lor zot pie mang, bann permi de bann traper ki pe deroule depi 2019, an 2023, zot ankor pe servi permi 2019, bann sinz ki finn mor, finn zete kot latrap. Donk, nou sinpleman, ziska prezan, nou finn zis demann met enn lord. Pou met enn lord, bizin koumans par, pwiske depi enn an nou pe koze e pa pe ariv nanye, be bizin koumans par enn immediate suspension of capture. Donk, sa se premie soz. Deziem, kouma mo ti pe dir, argiman prinsipal ki zot servi, wi, be, nou anplway boukou dimoun direkteman ou indirekteman. Kouma Chamroo inn fek dir. Mo finn gagn kontak avek plizier anplwaye de plizier ferm de sinz. Zot blese, zot malad, amenn zot lopital, kan zot sipoze kouver par enn asirans medikal. Parfwa, inn mem arive ena ki finn donn disan dan blood donation e ki'nn trouve ki zot inn kontrakte bann maladi de bann sinz e ki'nn kasiet zot mem ziska ki zot lasante koumans deteryore, lerla pe rod fer zot pas lor komite disipliner, kan zot pa pe kapav vinn travay, zot pe malad, pe rod met zot deor. Mo kone ki boukou dimoun pa sansib a lakoz animal. Me ki ariv tou seki pe pase otour? Sa delo ki netway bann kaz la, Pran sa, filtre, ranpli sa ar klor, fer zot begne de fwa par zour ar sa, midi e 3 er edmi avan zot al zot lakaz, zot gagn bann rash, zot gagn grate partou. Bon, mo pe dir sa parski mo pena evidans, me mo sir ki ena enn evey de konsians, mo pa pe nom okenn laferm, e mo kone ki to ou tar tousala pou vinn piblik. Zot pa gagn drwa servi zot portab pou kontakte zot lafami toutolon lazourne, mem pa dan zot brek. E ena mem bann fami de bann dimoun, bann seki zot apel bann animalie ki travay dan bann laferm la, ki finn met bann komanter lor paz Monkey Massacre in Mauritius pou dir, be mo pa gagn kontak avek mo lafami. La, latest, lakoz inn ena kelke zinformasion ki finn leak, aster toulezour fer lafouy avek zot aster. Donk, sa bann kondision dan lekel sa bann dimoun la pe travay, e an pasan, zot gagn apepre enn 15 000 roupi, 16 000 roupi, bann animalie avek tou bann risk ki zot pran. Me sa bann konpagni ki'nn fer miliar, kouma Chamroo inn dir la, li pa fasil relocate zot, li bien fasil. Donk, pa vinn servi sa kom argiman. Sa, se enn soz. Deziem soz, nou finn koz, mo finn koz ki mwa e Ivor Tanyan e ankor de dimoun. Donk, kat dimoun nou finn et akize de sedision. Pa kone kifer, ziska ler nou pa kone kifer. Zis parski nou ti pe partaz delo e nou ti pe distribie kelke trak. Dayer, lapolis, an so posesion, ena apepre enn swasantenn trak, se tou. Ar swasantenn trak, nou ti pou fer sedision dan sa pei la. Pa pli tar ke avan yer, mo finn tom lor enn lartik pibliye lor Bizweek le 24 fevriye 2024. Kan Chamroo pe koz le flou otour de phasing out, ki inn servi kom, kouma dir, pou pasifie enn tipe lapopilasion, phasing out la, pa kone ki ete sa, se pa phasing out kaptir, phasing out de lexportasion, phasing out de sa biznes la, net, pa tro kone. Donk, le 24 fevriye 2024, dan Bizweek, zot kapav al check lartik la. Mwa, mo finn tom lor enn long lartik ki pe dir ki exportasion pou phase out, pou ki sa bann contract testing lab ki fer bann tes toxikolozi lor bann sinz la vinn etablir zot a Moris. Donk, sa bann tes la pou fer a Moris mem. Donk, phase out exportasion pou ki nou koumans fer bann tes toxikolozi lor bann sinz la a Moris mem. Eski se pou sa rezon la, kan vizion di fitir ki lezotorite ena, eski se pou sa ki, kouma dir, nou pe fer sedision la, parski zot ena enn plan e nou, nou pe vinn kontre sa plan la? Bon, zis pou souligne, boukou dimoun ankor dir, wi, bien inportan animal testing pou resers medikal, et cetera. Be depi 1985, nou pe avoye mem sinz andeor Moris. Ankor pe fer resers medikal mem la, ankor pe rod bann solision a bann maladi nerodezeneratif, a HIV, et cetera. Ena boukou alternatif ki existe azordi. Bann dimoun ki kontigne krwar dan seki inn rakont zot depi 40 an, be Google kapav ed zot. Zot kapav al fer zot resers par zot mem. Right? E pou termine, mo ti zis anvi souligne, dan sa lartik ki mo pe fer referans, a ki mo pe fer referans la, inn mem insinie ki kapav touy le sekter touristik pou ki Moris vinn le pilie dan bioteknolozi, setadir resers lor bann sinz. Wi, inn dir sa, inn insinie dan lartik la, a enn moman, ki, wi, le tourism, li ena bann prodwi inporte ki ki servi dan le tourism e ki, par kont, biznes zako, se enn biznes ki pou vinn, nou pou mondialman rekoni pou sa. Donk, nek reflesi enn kout lor komie dimoun ki travay dan le sekter touristik e komie dimoun ki travay dan biznes sinz. Bon, se tou. Mersi. Mo pas laparol an dernie a Raouf Khodabaccus. Mo pa pou long, tre kourt. E mwa, antan ki enn aktivis politik, aktivis sosial, mo kontan, mo form parti ansam ek sa bann organizasion ki pe milite, ki pe lager pou defans de bann zanimo, defans de bann zako, proteksion de bann zako. Mo finn donn enn gran koudme pou amenn sa problem la dan enn lot dimansion. E mo finn viktim a enn group ki ti pe ramas zako a Vale Pitot. Inn gagn apepre enn 7, 8 mwa de sela, kan bann abitan Vale Pitot inn vinn get mwa, dir mwa pe ramas zako dan latrap. Kan mo'nn pran lapolis, mo'nn ale, mo finn gagn kout ros avek bann ki ti pe ramas zako la. Lapolis mem inn bizin kil aryer, apre lapolis inn al pran ranfor, lapolis inn vinn enn deziem fwa, lerla inn kapav demont sa latrap la. Depi sa, lerla mo'nn dir, be, kan mo pe trouv bann la pe lager, mo dir, bizin amenn sa lor enn lot nivo, enn lot dimansion. Lerla mo'nn fer bann video, mo'nn koumans denons lindistri, bann konpagni kanier ki'nn rant dan biznes zako. E kan mo finn fer enn video, kan mo finn nom bann non de sa bann konpagni la, ena sis, set konpagni, mo'nn nom zot bann non, mo'nn denons gouvernman pe pran larzan avek bann konpagni ki pe ramas zako. Mo mem finn sit PPS Rawoo, ki'nn gagn 65 milion roupi avek enn propriyeter ki ena konpagni zako. Mo'nn denons minis Jagutpal e PPS Mayotte ki'nn resevwar sa bann kas la de bann konpagni zako. Mo finn gagn interpele, mo osi parey kouma bann la inn fer enn nwit dan prizon. Mo'nn et interpele, amenn kazern santral, fer preske enn zourne, under warning, e mo portab sezi zordi, se mo zouti de travay, mo portab sezi dan kazern santral par Cybercrime Unit. Donk, mo pe poz enn kestion, mwa, me kifer bann organizasion, bann aktivis ki pe denons maltretans de bann zanimo, kriyote de bann makak a long ke, exterminasion de bann makak a long ke, kifer pe gagn difikilte? Olie ki gouvernman donn enn koudme, kan nou denons sa bann kriyote la, nou denons sa bann konpagni ki pe fer maltretans, olie ki lotorite donn nou enn koudme, be lotorite ramase met dan prizon. Madam Mansa Debi, so misie e kat, de aktivis, ferme enn nwit dan prizon. Ou rann ou kont ki nou pe dir, zot pe fer, zot pe revey konsians lapopilasion. Ki ena enn problem lor nou bann zako, pe fer kriyote avek nou bann zako. Lapolis ramas zot, met kes sedision, e plis lor la, ferm zot enn nwit dan prizon. Kifer mwa, mo'nn fer enn zourne dan kazern santral under warning? Kifer bann minis, bann PPS pe rebele kont sa bann organizasion la? Kifer lapolis pe protez sa bann organizasion la? Kifer lotorite e gouvernman? Premie minis ziska zordi, li gargariz li avek lamone li pe donn dimoun gramatin tanto, pansion, increment. Me kifer li pa pe pran konsians li osi ki bann asosiasion, bann organizasion ki pe pas zot letan, zot lavi, zot pe sakrifie zot bann lwazir, pe fer dimoun pran konsians ki ena enn problem lor nou bann zako. Aler ki mo pe koz ar ou, zako pe kontigne exporte. Aler ki nou pe fer konferans de pres, aler ki pe prepare pou fer lindepandans, aler ki prepare pou inogir pon a Grande Rivière, pe anbark bann zako dan avion, pe exporte ver Lamerik, ver Lespagn, pe ale, pe amenn laba pou al fer bann tes medikal, pou al fer bann tes bann zarm biolozik lor zot. Nou pe denons sa, be nou gagn prizon, nou gagn gard. Be se pa posib. Donk, mwa, mo'nn gagn bate avek bann ki ti ramas zako. Lapolis inn gagn bate, inn bizin kil aryer, pran ranfor, inn vini partou, partou pe met latrap, bann la pe denonse, pe al demonte. Me Mo pa konpran kifer lotorite napa pe donn nou enn koudme. Mo lapel se bann lotorite bizin koumans pran kont ki pe exterminn nou bann zako. Sa bann lorganizasion la pa gagn kas, personn pa pey zot. Zot al travay dan zot moman lib, zot pe sakrifie zot moman lib, zot pe lager kont sa maltretans de bann zako la, kifer met zot dan prizon. Lapopilasion bizin fer enn demars, konpran bann zafer ki nou pe explike. Si lapopilasion napa donn koudme, me nou pa pou kapav, nou pou kontigne gagn prizon, gagn, bizin al met kosion, ou rann ou kont inn pey 10 000 roupi kosion, 50 000 roupi rekonesans de det, parski pe lager pou protez zako dan enn biznes ki bann konpagni lindistri kanier inn konverti, inn vinn dan lindistri zako, pe bras par miliar. Sa ki bann la pe denonse. Sa ki mwa mo pe denonse kouma enn aktivis sosial. Nou dir, be bizin desann lor sime. Lerla nou dimann lapolis. Mo'nn ekrir lapolis le 28 fevriye. Mo dir li, be nou pou apel tou bann Morisien lor sime pou nou al sakouy gouvernman, pou nou al sakouy minis lagrikiltir, lagro, ki pe donn permi. Nou pou al fer lapopilasion kone ki Manish Gobin inn donn permi an mas a bann etranze pou vinn ramas nou bann zako. Nou pou al denons, kan mo'nn denons Hurdoyal lor zafer pomdeter, zoyon. Li bizin soumet so demision. Mo pa dir ar akoz sa, me nou pe tann dir ki akoz zako. Mahen Seeruttun, ler mo'nn akiz Mahen Seeruttun. E mo pa ankor fini dir lor Mahen Seeruttun, biento mo pou dir ki lapopilasion pou gagn sok. Les mo bann konfirmasion vini. Mo'nn dir ki Mahen Seeruttun ti travay dan bann konpagni ramas zako. Ler mo'nn sakouy Mahen Seeruttun, li vinn lor televizion, li vinn dan konferans de pres, li vinn defann. Kan mo'nn koz Manish Gobin, kan mo'nn koz Zouber Joomaye, zot vinn defann lor radio. Donk, sa zafer la inn tous sansibilite di gouvernman. Gouvernman abitie koz 4 a 14. Al zordi, zordi, bann Gran Basin pran zako, pe anpes rant dan Gran Basin avek enn kawal zako. Ou rann ou kont kot nou'nn arive la? Anpes enn kawal an zako rant a Gran Basin, lapolis vini, vinn arete. Donk sa zafer zako la, kan nou'nn soulev sa, inn tous sa gouvernman la dan so plin leker. Li'nn fer enn lefe lor gouvernman. E mo pe dir sa, sa problem zako la pou eklat sa gouvernman la. Problem zako ki pou eklat sa gouvernman la. Ou'nn trouve ki pe arive dan sa bann zour ki divan nou la. Donk, mo ekrir lapolis, mo dir mo pou al lor sime, nou pou al fer enn mars pasifik dimans, le 10 mars, a 9h30, Champ de Mars. Me nou kone, nou ena preparatif pou lindepandans. Nou kone, pe ena preparatif pou al inogir pon Anerood Jugnauth. Bann la inn swazir enn lot nom, mo pa pou dir sa nom la. Donk, ena Mahashivaratri, nou'nn kalkile, nou dir, be Mahashivaratri, vandredi, le 8. Samdi, bann konpatriot de fwa indou pou repoze. E lindi, bann konpatriot de fwa mizilman pou rant dan karem, Ramadan, Ramzan. Be nou dir se dat meyer, se le 10, se dimans. Nou pa deranz personn. Alor lapolis, mo'nn ekrir sa le 28 fevriye, mo'nn al kit sa an min prop avek komiser de polis. Le 28 fevriye. Toulezour nou, mo pe telefone, mo pe dir, be kan pou donn mwa, mo les zot dir mwa li an proses, nou'nn fini fer le neseser, nou'nn avoy sa DCP Beacon, DCP Beacon ki bizin pran sa desizion la. La, zis avan nou fer konferans de pres, enn trafik inn amenn sa let la. Mo pou lir sa let la, mo pou dir ou, e lerla nou poz enn kestion, kifer lotorite napa pe donn drwa pou al manifeste kont bann konpagni ki pe exterminn nou bann zako? Get dan let la ki dir. Let la signe DCP Beacon. Refer to your letter dated 28 février 24, above subject, Pacific March. Get ki dir. This office wish to inform you that for the purpose of preventing public disorder, damage to property, and disruption of the life of the community, your application to hold a Pacific March, dimanche le 10 mars à 10 heures à midi, has not been favorably entertained. Ala lalit ki nou, nou pe amene, ala ki bann ki pe protez bann konpagni, ki pe exterminn nou bann makak a long ke. Ala bann ki pe pran bann aktivis, bann organizasion ki pe defans bann zanimo, pe met dan prizon, pe met lor kosion. Lapolis napa pe donn nou koudme pou anpes kriyote de bann zako. Mo gagn linpresion gouvernman e lapolis konplis dan sa kriyote ki pe fer kont nou bann zanimo. Vwala let ki nou fer. Me ena enn deziem demann ki nou fer par enn lot organizasion defans de zanimo, setadir Mouvman Kat Ti Lapat, de Linie, Linley Moutien. Kamarad ki enn dimoun, tou dimoun konn li, pou le 16 mars. Nou pe atann li gagn so lotorizasion, be nou pou join, nou pou fer sa manifestasion la, nou pa pou kile. E mo pou reekrir let ankor. Mo pou redimann lotorizasion. Nou gete ziska kan pou anpes ki Morisien vinn dir ki sa zafer zako la bizin fer enn demars reglemante e anpes bann avion vini pran nou bann zako par mas. Avan ti pe pran 50 par avion, aster pe pran 500, 600 par avion. Mo'nn al laeropor, mo'nn fer foto, mo'nn montre Morisien. Bann avion vinn lor tarmak. Pran enn zako, ferm li pandan 48 er dan enn kazie, met sa dan avion, amenn sa ziska Laflorid. Morisien pe res trankil e lotorite pe anpes nou denons sa. Kifer bann minis, kifer bann PPS, kifer bann nomine politik pe anpes nou lager kont kriyote ki pe fer kont bann zako? Vwala kifer mo lor sa platform la, mo join sa team la. Lager la pou kontigne. Nou pou al demont bann latrap. Nou pou denons bann, e la mo pe dir ou, mo pou vinn dir ou biento ki minis ki aksioner dan enn konpagni ki pe export nou bann zako. Biento mo pou vinn dir ou. Mersi, mo pas laparol a nou bann kamarad. Wi, wi. Paret koumadir sa let la, koumadir zot enn team of bandi zot la. Non, sa let la, premierman, mo azoute sa let la. Mersi pou kestion, sa let la, mo azoute. Se enn, koumadir, enn delaying tactic ki lapolis finn servi. Donk, sa let la, zot avoy mwa sa zordi. Demin, vandredi, konze piblik. Nou ariv samdi, dimans, lakour ferme. Nou ti kapav al Lakour Siprem. Zot kalkil tousala, bien kalkile sa ki lotorite pe fer. Donn nou sa let la zordi pou ki nou pa kapav rant enn kes Lakour Siprem. E disi dan mo lintansion, si pa gagn lotorizasion, lindi, mardi, mo ti fini met enn lekip avoka pou nou rant kes la Lakour Siprem, pou nou al dimann lotorizasion. Alor sa, nou denons sa. Lapolis pa pran lepep pou inbesil. Nou kone ki pe pase. Ena miliar e de miliar, ena gouvernman so lexistans an ze dan zafer zako. Alor, kestion ki mwa mo pe poze, ou ek ou ti gagn trape, kes sedision. Mwa, mo ti gagn. Kan ou ti gagn arete pou kes sedision, ek ou finn dir, sa fek dir lor live la, ou ti avoy mail e ou finn pran kontak ar bann la plizier fwa pou kapav trouv enn rekour a sa solision. Dakor la? Wi. Wi. Kan ou finn fer tou sa bann zafer la, ou finn remarke ki personn pa finn reponn ou, me zot reponn ou avek enn kes sedision. Vwala. Ki ou'nn konpran par sa, ou? Sa enn. Deziem zafer, mo trouv zis enn, de, trwa, kat, sink avek sa lot misie laba la. Zot ki pe milit lakoz de makak. Eski ou finn rann ou kont ki lezot Morisien an mas pa pe pran sa kont? Non, bon. Enn minit, asize. Nou brans mikro la. E apre, ena enn lot zafer mo pou dir ou ankor. Kan ou pe dir ki ou pe fer lotorite kone, et cetera la, ou pa finn gagn okenn repons. Eski ou kontign konba la, ou kontign gagn kes ankor, ou pou ale mem? Se tou. Mersi. Kestion konsernan bann let e ki nou'nn anvway bann lotorite. Mo'nn koz let pou demann enn rankont a ansien minis Agro-Indistri, ki li pa'nn reponn. Enn rankont tre bref ki mo ti gagne avek enn PPS konsernan so landrwa kot bann dimoun pa ti pe dakor, ki pe kaptir an mas, e ki li ti dir mwa, be nou rezwenn dan lasemenn, nek avoy mwa enn mesaz, nou pou asize, nou pou koz tousala, nou met enn stakeholders committee an plas, et cetera. E kan mo'nn mesaz li, li pa'nn reponn. Inn ena let ki'nn al MRA konsernan sa bann kontra ki pe fer ant enn laferm e bann dimoun ki pe met latrap dan zot lakour, ki pe vann enn prodwi ki pa de zot later, setadir enn zako ki de pasaz dan zot terin, pa gagn repons depi MRA. Task Force organizasion Grand Bassin pa reponn. Wi, nou, se vre ki nou Monkey Massacre in Mauritius, bien souvan ert li a enn mir e ki li retourn ver nou dan enn vilin fason. Me sa pa vedir ki nou pou dekouraze. Ou kone, kan mo finn pas enn nwit dan sa selil la, ti ena enn sel zafer dan mo latet. Mwa, mo pe pas dan sa lespas konfine la avek bann bar devan mwa enn nwit. Bon, mo ti atann ki petet sa pou repete lelandime osi. Me sa bann pou ki mo pe milite la, zot, zot pe pas 15 an, 20 an, 30 an, parski zot lifespan se 30 an, de zot lavi dan enn lespas pli konfine ki sa. Pe trap sa baraz la, pe gete mem kan kikenn pou vinn sekourir zot. Donk, lalit kontinie ziska ki nou lavwa et antandi. Eski lamas, lepiblik, pe reazir ou pa? Wi, zot pe reazir. Inn ena enn revey de konsians. Petet li lant, li lant akoz pandan bien souvan, pandan bien lontan, media finn boykot nou, parski media pe et sponsorize par bann Cyno Breeders Association pou met bann gro gro piblisite. Nou bann aktivite pa'nn kouver, nou bann konferans de pres pa'nn kouver. E se vre ki ena enn tandans se dernie tan la, depi kelke zane deza, kot pe aste dimoun, pe aste planter avek ti kas, ti sou. Right? Donk, bann planter la mem, parfwa zot vini, zot maltret nou, zot zour nou, et cetera. Nou gagn zoure avek zot, me zot, eski zot pou rann zot kont ki pe touy zot konsians, pe touy zot imanite? Se sa ki pe arive. Me malgre sela, sa lane la, inn ena trwa kawain ki'nn sorti avek mesaz aret atrap zako. Enn kareman dan form enn sinz, ki dayer lapolis pe blok li pou rant dan Grand Bassin. Ena video ki pe sirkile. Enn la, ena enn Hanuman avek enn ti sinz ki pe asize devan li, pe sipliye li. E ena enn avek le mesaz est ekri "Say no to monkey trade". Nouvelle France ti ena bann banier ki ti mete par enn tanp, ki dayer inn vandalize dan lanwit. E se vre ki de pli an pli nou gagn bann aderan lor nou bann paz, nou paz, nou group Facebook ou TikTok. Mwa, mo santi ki petet ki progre la li lant, me li pou vini. Sirtou, mo fer enn apel a la nouvel zenerasion ki sa, Moris inn ena enn gro problem an term de lakoz animal, lasansibilite anver lakoz animal pandan bien lontan. Me se nouvel zenerasion ki pou sanz sa. E dot kestion? Wi. Ou amenn ou kanpagn pou anpes masak bann makak, eski ou finn pran kontak avek bann sosiokiltirel e osi bann, ou konpran ki mo dir ou la, hein, ki protez makak, parski dan lamitolozi indou, li enn die. Ou konpran la? Me kifer sa bann sosiokiltirel la, zot tou inn res trankil, me personn pa'nn vinn de lavan, nou trouv zis de trwa dimoun ki pe vinn lor sa size la. Bon, se vre ki moun inn akiz nou ki nou pe kominaliz le deba e sosiokiltirel indou. Mo ti a kontan fer soulign de soz. O depar, kan nou ti fer enn premie mars ki Cathy Lapatte ti fer lademann e nou tou nou'nn rezwenn, mo ti fer enn let ki mo ti adres a bann sosiokiltirel indou, tou bann asosiasion sosiokiltirel indou, me an paralel, Lynn Lemoutien ti avoy enn let o diosez. Donk, laspiritialite, li pa asosie a enn relizion an partikilie. Ou kone, ena an Angleter, nou an kontak avek enn dimoun Sa dimoun la, tou le zedi pandan de mwa, omwin 9 mwa, 10 mwa, li finn al debout devan lanbasad Moris a Lond pou distribie bann panfle a bann dimoun ki pe pase. Anfindkont, li'nn fer enn long pelerinaz, e li katolik, li'nn fer enn long pelerinaz sorti depi, e li enn trwaziem az, depi Langleter al ziska Lespagn, pou priye, pou aret sa masak zariko ki pe pase a Moris la. E le fon de la spiritialite, se zisteman, se pa zis lindouism, se zisteman kapav konpran ki tout et vivan merit enn respe anver lavi. Ki zordi, sa bann sosiokiltirel la, wi, zot pa'nn reponn. Petet ki zot enn tipe pli inplike, zot pa'nn reponn, nou'nn fer plizier apel, me zot kone osi ki ena bann let ki'nn sirkile resaman, kot bann sosiokiltirel finn fer bann demann de donasion. Dayer, ena plizier dimoun ki finn konfirm nou sa, ki depi lontan zot pe koz sa. Ena enn dimoun ki, 10 an de sela, li ti reprezant enn asosiasion pou lakoz animal etranze a Moris. E 10 an de sela, li ti dir mwa ki ena bann sosiokiltirel gagn 5 a 10 milion ar bann laferm zariko pou ferm zot labous. Mo ti a kontan azout enn, reponn sa kestion la osi, azout. Ofet, zot pou rapel ki lane dernier mem, ti ena bann latrap a Grand Bassin, ki mo mem ti gagn bann ransegnman, ti al montre, mo mem ti dekouver sa laba. E a la swit de sa, mo ti kontakte, mo ti zwenn bann asosiasion ki nou apel sosiokiltirel, plizier. E nou explik zot ki seki pe pase laba, pe kaptir dan bann sinz dan lezalantour de Grand Bassin. E dezieman, nou ena konpran ki ena enn ferm ki pa tre lwin de Grand Bassin, anviron 2, 3 kilomet mem. E mo pe koz lane dernier la, lane pase la. Nou pa'nn gagn okenn respons de sa bann asosiasion sosiokiltirel la. Nou pa'nn trouv zot pran enn stand ki bizin lor la. E sel dimoun relizie ki mo bizin dir ki'nn pran enn stand lor la, enn stand ferm lor la, se le Pandit Vivek Persad. Apre nou ena konpran kifer, e resaman nou trouve ki ena bann asosiasion sosiokiltirel ki pe gagn sponsor, pe gagn larzan avek sa bann ferm la. Donk, vwala, aster nou ena konpran kifer zot pa pe kapav pran stand lor la. Li osi sinp ki sa. Pena nanye de kominal, pena nanye de, sepa relizion, sepa ki zafer. Vwala larezon. Sinon, mo pa trouve kifer bann asosiasion sosiokiltirel, zot pe gagn otan difikilte pou pran enn stand lor enn size ki konsern zot. Vwala.